Shalom. Horas. Selamat hari Minggu matu ita saluna. Adorang so tapuka paminggota martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Marede mahita sian buku wede nomor pitu ayat sada sahatulu. Rap jongjong mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbedia na tumopa langit dohot anoon. Amen. Dialo debata doakan na jukat roha, alai di leho doa sini rohana tu akan na serep maroha,
Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogona suatu dosan jala para sirohana sumurung. Dipangidoroham neng mangulu jala martua hami sogot. Nungaragam dalanna di baiko manungguli rohanami. Asa utadahami hatuaon sogot. Dibaheni upaserep hami manuaing rohanami mangidos yako. Sailehon matodim nabadia itu hami. Asa porsea hami diholong ni roham di hami. Say hutang yok hami suaram. Na mangapui hami ditiki para sirwaon waing. Asa sapang hami Tuhan uluan na pinarademi di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita. Marede mahita. Sai marpabuat akadongan diholongi rohanai hapengiagon sudapotan molong dapat sarani atong taban majesusi tokto Tatangihon ma patik ni debata, ima patik palimahon, dohot lapatanna. Patik palimahon. Ikon pasangapon mudonatorasmu, asa martuaho, jala leleng mangulu di tano nani lehon ni jahoba debatam diho. Dia do lapatan i oddo. Ikon dihabiari rohatta debata. Jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang lea rohatta mida natorasta. Dohot mida aka rajata. Ro di aka natua-tua. Dang jadi parota rimas nasida. Ikon patundo hita jala ikon holong rohatta tunasida. Si uluan do nasida. Jala si subutondo rohana. Ima saatna atong rap mahita mangidogogo setuata laho mangulahon na hobar tupatik nai. Ali Tuhan debata say pargogo imahami mangulahon na hobar tupatik mi. Amin. Mari de mahita. Anggo
Rap jongjong mahit. Pasrah aku di tangan Yesus itangi aki roh kondo di dapoton bahen ingananai Tatopoti madosata martangyang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gitjang. Pargogo na sa tudosan, pardenggan bahasa doho. Jala rodi salileng-leleng na doa siniroham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akadosa nami. Ay jot-jot do hami mardosa maradopoko. Jala jot-jot do sungguli hami rimasmu. Marhite sian pangalusyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalusyon nami. Unang alang asini roham. Say urupi hami. Ho ale Tuhan debata hatuon nami. Palua hami. Jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga taringo tuhat sanirusata. Songonod do pakolongi di debata di Portibion. Pola do anak nana sasadai di lehon. Asa unang mago ganuk na porsea di ibana. Asa hanguluan na seleng nileleng na di ibana. Asa ngapon ma di debata na di gijang. Amen. Hudul maita. Marede maita. I know
Tatangihon ma hatani debata turpukni epistelta di sadarion ima natar surat di pasalmen onop puluh pitu ayat sada sahat walu laus tajahama mar soring-soring. Pasalmen onop puluh pitu ayat sada sahat walu. Tangyang mangido pasu-pasu Ede namardongan parhinaloan sipil tihon. Ale debata, saya asi maroham dihami, jala pasu-pasu hami, saya marsinondang mabohim mandongani hami, sela. Asalamar binoto tanoon di dalanmu, diboto akka bangso sudena hatuommu. Ikon pujion ni akka bangso doho sogot, ale debata, sude akka bangso tutu mamujiho. Marlas ni roha jala marolop-olop sogot akka bangso. Ala tigor panguhumu diangka bangso, jala dituguho akka marga di tanoon. Ikon pujion ni akka bangso hosogot, ale debata, sude do akka bangso tutu mamujiho. Tanoon mangalehon guguna, sepasupason ni debatatta dohita. Di pasu-pasu debata mahita, jadi habiaran di sude ujung ni tanoon ma ibani. Ima sahatna martuaro akan atumangiona tani debata jala nau peopsa. Amin. Mari demaita. Pasuk tahosanmu, nido hatami, surutan dinabadia, musun makan rohaki. Agogoonu, sogo maduro aku. Jong mahita. Tahdidak komaha porsetai songonahina tidak kon nidongata sa porseaun di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumopal langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai imanani tubon ni si Maria nagabe-gabean siantot di perbadia adorang sohabubuhan ido tu hatta na tumaon na bernit di pengumuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua turu dung ditanom na mulak mengulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogona suatu dosani disima ibana paima mulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditot di perbedia jaladong sada huria nabadia huria hatopan yala Kristen akan nabadia dohot yasani dosa dohot ihatai na mandok na mulak mangulu dosogut daging ni halak nang mate dohot ihanguluan na sora suda. Amen. Udul mahita Kur Maranatha.
Tabegema tikting masadi huriata. Salam. Horas madita sudena. Tabegema tikting duriatta di Bogasan Minggon. Nabar jolo goarni minggu. Goarni minggu ta setelah ima minggu pasap daun dung trinitatis hasitul sadaon. Do tobik akabangso makamulateon asin rohani debata Rob Pusada ayat sada 12a 20 132. Paruaon bajar panitia pareon ama tahun 2020. Sadarion minggu tanggal 20 Agustus 2020 panitia pareon ama naik patu paudo bajar produk UMKM ruas ni HKP Mang Parapatan alani masih pamai ta jala masurupan patuluon mangurui pamakeon buku tikting mulai sadariot tanggal 20 Agustus 2020 taruido fotokopi acara tikting lau penghematan tu gereja beban opsal huria ala ini saya genon di situ ama tuganup sektor marang tu jemaat berupa PDF dikting. Paupaton pertanyaan wek. Dari Selasa tanggal 22 Agustus 2020 masuk pukul 10 sia tolbuwip. Patu-pota do pertanyaan wek. Wek sada bagasi keluarga J Sinaga Inang Buru Simbolon marengan di gedung serbaguna rak maita madohoti pertengani secara khusus untuk weksada. Nomor 5 patanak konhatan debata manang PHD. Dari Rabu tanggal 20 Agustus 2020 pukul 10 PHD lansia. Dari Kamis tanggal 24 Agustus 2020 pukul 10 PHD Ina Kamis. Dari Sabtu tanggal 26 Agustus 2020 pukul 10 PHD Ina Deborah. Dari Sabtu tanggal 26 Agustus 2020 pukul 10 soib PHD Ama. Kegiatan PHD barenganan di gedung Serbaguna. Paunopon permingguan variatif HKM Mampang Parapatan. Dari Minggu tanggal 27 Agustus 2020 pukul 10 pituip marenganan di gereja HKM Mampang Parapatan di Patupado permingguan variatif. Papituhon prapesta gotilon dot hut papapuluhon. Mardomu tu pesta gotilon dot hut 40 tahun di Patupa ragam ni ulaon. Sadarion Minggu tanggal 20 Agustus 2020 mewakili huria pasata dos pasarwa tu dua halak koster do sada sapam di gereja Kemang Perapatan tapatu manoni duksidung parmingguon. Dari Kamis tanggal 20 September 2020 marenganan di gedung gereja Kemang Perapatan di Patupado malam dana dot hiburan di gerejaon. Hobartusi di paredo tiket Sitorota VIP 600.000, silver 400.000, do bronze 250.000. Rak mai tamanganiakon jela parsido diulauni. Boy madihubungi tu panitia manang tu situasi sektor masing-masing tu pembelian tiket. Pawaluon parningotan HUT RIK Pitu Pulualu. Panitia pesta gotilon dohot hari ulang tahun 40 tahun naik padupaon akka parsiaduon songod dalatta makalacon HUT RI Pitu Pulualuhon. 5 dari Sabtu 26 Agustus 2020 mamuka pukul siawip sampai na selesai marenganan di gereja HKM Parapatan. Alani susodo tuhita wek asa pasidot diakka
pertendangani manang na parsidioni ima boy ma dihubungi nyonya butar-butar dia bursi bangucong atau situa wek nomor sada marsa sahalak mangaton karubuk mangatuk hodi marsiadu pukul makuti talam kaununehon goje dibohi paduahon grup atau perkelompok mangalopa perwek torokna opat talak ama ina naposo dot remaja pamasuk pitolot tu botol perwek tulu halak nama godang papidon goje memakai pipet sian pinggan perwek 5 halak basket tolu marsarung parsiaduon hobar tu kategorial marsiadu ende buji-bujian perwek 5 halak ima ama ina naposo remaja dohot sekolah minggu nomor sia rapat HKP Mampang Perapatan dari Sabtu tanggal 26 Agustus 2020 Patuan Hurata do HKP Mampang Perapatan rapot resort dimulai pukul sia wib sampai selesai maringanan di ruang konsistori HKP Mampang Perapatan alani marhite surat undangan do wartawan notang ma haradoni akka nalao mengadopi rapot resoti ima parhado resort utusan situa parhalado nagok tiki parharado partaon utusan pengurus seksi kononia marturia dan diakonia do pengurus dewan-dewan kononia maturia dohot diakonia ia siatau dirapoti ima laporan pekubasion resort tahun 2020 laporan keadaan keuangan resort tahun 2020 program kerja resort 2024 anggaran resort 2024 dohot natubu dirapoti masa puluhan ruas nomor sahid kabuang madi bagas tanyakta aka ruas nomor sahid hatani dewata pasak madalam mutu jahoba jal hapus ibana asaibana paturehon psalm 7 ayat 5 sapusada marulang tahun marhalado dohot ruas pasaton sela ulang tahun turuas di Uriatta na ulang tahun di Bugasan Saminggon idok hatani dewata udang na syamut do gajang ni umur jalai berang do hamurado hamuliaon udah tolu ayak sap plonom para pengot terlampir akapilian hamulateon do nasing ausinaji tingon taida ma diharotas nadong di tabe songonima titing nama sa durat te Bugasan Saminggon tuat tama mamasuk-masuk kur ama ina
Marede mahita huhut papungu pelean sada A dot sada B. Gudang ni pasupasui di lehon tu hakim terlumpi asimi marhite anakmi jaloma puji Damai di debatana semurung sian salut naroha, imana mangaramoti hati-hati dot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Tabuk kama bibelta,
turpuk jamita dihita di minggu baru di bagasan sadarion imana tersurat di surat nisi Paulus tuhuria Roma biddu 10 sada ayat sada sahatro di ayat 2a dungi marudut ma di ayat 20 sia sahatro di ayat 32 hujahahuma di tengah-tengah ta pasi-pasi ni Israel asa hudok ma tung di bolok kode batado bangsona daumai ai halak Israel donang ahu pinopar nisi Abraham marga Benjamin datung di bolok kode bata bangsona naung tinadanahian aidang dipatai debata akka silehon-lehonna nang pajuonai ai najolo dang sioloi debata hamu manang sipile begu gabe dapotan asiniro hahamu anggonuain hinorhon nina so mangoloi nasida Israel songoni manasida dang pangoloi nasida saunari anggia sia-sian nang nasida musengani hinorhon ni asiniroha natuhamui ai naung dipasahat debatado saluhutna turoha na somangului asa asyanna muse saluhutna ima sahatna sahatro di bagasan tikyon tarida dope euforia ulang tahun kemerdekaan Indonesia papi 78 tahun naking pe edeni korni Maranata disi tongdo digorahon dirgahayu Indonesia negeri dan bangsaku yang kucinta dalam suka duka dalam penyertaan Tuhan Nina Roma muse kurni ama dohot ina betapa kita tidak bersyukur bertanah air yang subur Nina mah jadi dakola diresida dan berbaju merah putih naking akka ina berbaju narara akka mana botar las Roma muse akahita na dong disonak kena nih naso masuk pitu pungon ina dot pungon ama merbaju na merah ma merbaju na botar alai dah kula di gereja tokan di saat tu tanggal 26 di bulan non melalui penitia gotilon tong dong musia dong pekikan kemerdekaan marhiti akka kegiatan holanon di pasingu tu akan atau ras tidak dana sekolah minggu ala dong do di silomba makan kerupuk anong molutalu anak teh mangalang karubung unang emosi hita kan so di tontonani ala selau mulbahus ulbas karubuk netu siamun HP pamangan nasa di tonga mangamu inatai itinggal dadak ne arong musin alas mangat tukon diwurut tong soni ai memang idu euforiana kan arong do musin merbadai amat tai do inatai ala didok sepak bola memakai daster habis dang dilihat inatai baju daster na tomatai buruk ai memang berbohado menggugah sukacita tadda nama kalason asiasi ni rohani de bata tubang sotta nunga pitu pulalu tau kita maluasian penjajahan ima penjajahan ni bangso bolada manang Jepang alai lu bisiani mamuse na tahalasud di bagasan tikyon molo bangsota pitu pulalu tahun di palua sian penjajahan alai di palua di batama hita sian lubi pitu pulalu tahun do pe sian haluan di bangso Indonesia marhiti di tobus Jesus sita marhiti mudar dan arge las doro hatta di haluan maluasian penjajah ale lobi usikop de pemuselas nirhata ala di bode batahita malua sian hamatian saleleng nileleng ta ima turpuk di bagasan tikyon ala ni do amang dot tinang na diholongan di bagasan Yesus Kristus adong manang napiga nang pasahaton na tuhita gabi barita na uli hobar tu topik jamita diari mingguon akabangso maka molatehon asini rohani de batahanina akabangso maka molatehon asini rohani de bata ame na perjulu amang dot inang di pasahat matuhita dakya di bolokko de batahita ima asini rohani de bata
Hidup ben anak king udo las do rohatta jala tapatuduho do las ni rohatta marhite upeorea sudili ni adong manom di adong madia ka lingkungan perlombaan tarik tambang nangpe gumudang modal mardapol daripada hadiah tarik tambang. Ima oporiana las ni rohana daido ala yang go oporiata di bagasan tikon las ni rohatta ima adang di balokot di batahita dia sada di dok sono asa huduk ma tung di balokot di batado bang sona nina wasa di dok si Paulus sono turia narong di Roma ala bangso Israel halak Yahudi merasa duna sida gabe bangsa nama cai tibo eksklusif alai ditulak na sida do Jesus narotu tonga-tonga di pertibion dang dihapor na sida alani do di gabe ukap ma haluaun tu bangso di luar ni halak Yahudi hidup benda gabe muncul ma suku-sukun ni si Pauluson tung di balokot debata do bang sona daung nina dang tar balokot debata bang sona alai gabi ukap bahaluoni tu sudi bangso na adong di portibion lomo ni rohani debata do tu isa ibana neng pasaton haluoni alai dang na eksklusif haluoni menjama sudi perngoluan di jolma jala idu magbe kita marlas ni roha melebihi las ni rohatta di tanggal 17 Agustus asamang dot dehinang idong si Paulus ma dangi nina ayau pe sian keturunan ni si Abraham doau poparan ni si Benjamin ale justru au ditakup debata doau sian hajahatoni dibuat nau mulak digohi asini rohana tuau gak beda potan haluau nau nina imanda di patorang ni ibana amang dot dehinang surat di balokot debata bang sona doh ma si Paulus di balokot debata ala di rimangi bangsoi halak Yahudi buasa ukap haluoni tunaso Yahudi dison tabereng ma amang dot inang dakya debata salah memilit tu isa ibana marasiasi dakya debata salah meletakkan asini rohana holanon naolo dojol mai manadikon asini rohani debata di papatar tuhita buhado tiboni asini rohani debata di parnguluan ni colma sape gudang dohalak mamering alani hina arga ni asini rohai mempertahankan menderita demi salib alana arga do asini rohani debata ubahenna olo sisiani barani mate na sida humokop haporsonna tu Kristus alani argani asini rohani debatado ubay na rohi ta amang dot inang marminggu tu garejon nang pesipata kecewa hita alani situa kecewa hita alani padita kecewa hita alani dongata kecewa hita mungkin alani tetanggata alita tinggal huni sasudi ala argado asini rohani debata ala argani asini rohani debata do natara jumi ubahenna dang merasa rugi hita amang dot inang molo rope molo di tapasahat peliata molo rope nang sura-sura sian panitia gotilom molo adong pe amplop iko di pamasa di gereja alai dang taberengi harugian alaniaha ala suad di bagasan rohatta asini rohani debata argado hidup benna amang dot inang dan apa yang berharga bagi Allah tidak mungkin murahan bagi kita alani argana hidup itu sebabnya apa yang berharga yang sangat berharga bagi Allah tidak mungkin murahan bagi kita ngata jalo asini rohani debata dijual dibuat kita mulak sien hadu sauni dijauh hitam makilala asini rohani debata ibai kita tu inganan nama cai arga di papulik di palawas kita makirim di palawas kita marbenget nyiroha nang nahacit taai nang borat pergumulatta
nang maca posa sahita nang peamang dot inang martangi ya kita maca liling alai dang marhaujungan nata pangidoi alai alani argan yasin rohan di bata dang kecewa kita nang pesadar sosadar hita di bagasan tikion di partikienon maca gudang do di bagasan tikion dipengaruhi pargoluanon dipengaruhi penyedap rasa. Jadi kulat si pangadon na penyedap rasa. Pargoluan ope penyedap rasa do. Jala olo do lebih fokus kita tu penyedap rasai daripada hal na luar biasa na dong didirita. Adong sahalak madok sonon amang dot dinang didok namar gor Anthony de Mello ni nebana adong dua ragam pakilalaan di colma. Na parjolo ima pakilalaan portibion oma na dipengaruhi ni penyedap rasa. Molo dia mangolu na dipengaruhi penyedap rasa. Molo bosak kita tatoto tipi. Molo hita modom talang pil tidur. Asa songon na diterima parsorak kita merasa hita asa diterima parsorak hita tapak kema parfum aksesori molo sei bajuta tapak kema mungkin na berbeda dongan bodo mace silam situ tu bajui asa muradi tadda dongan iba bodo ating-atingi sampai sameter asa muradi tadda jolma iba bodo misalna ibain ponni membahana songon artis kan asabu pitor ditadda nyot di bana nina jadi HP sasitong nakan akka bumbu-bumbu dui penyedap rasa dui jadi dok naking dok si Anthony de Mello bahwa perasaan dunia naruh sian sedia mah manaking penyedap rasa muse molo dipuji molo martopak dong atiba mekel meba las marohaniba molo si amang dot inang molo adong selalu memperhatikan iba jala saidok tu iba jago doh ba naik ma pakilalas ni rohani iba ujungna isa ma mengontrol kita sial luar ni dirita ma mengontrol kita dongata molo somar tepuk tangan pas marit di hita sugo marwata pitor nita ma ene sutabu naking deki baser ko kosong ni inata sian udang bertepuk tangan naking bah ni nama dikontrol ma hita molo dang senyum dong atta tu hita pitor sik me hita muse ai songon mutuk ko imada so huwo to mana salak kunaking las murhing bohini natta sian itu yo habis so ya ubana ci rohani dikontrol ma hita adong mamusi ulau adong ma ulau di parsahu tahu manang di permerga dang oli banaro mamereng namar sahid selidik punya selidik di nama bahasa dang roho ibadah dang tebu berasaku bah ya anak tanah remar sahid siapa lalu lagi aci rohku dikontrol masudi sikapta ujungna amang do inang harga diri tape saguru tu dong atama apa nak kata di debata madok nunga di leon debata na arga apa yang sangat berharga bagi Allah tidak mungkin murahan bagi kita. Sasitong koni do. Ale dikontrol mahita gabe naso peduli behita. Di masa KPK songni do mang do inang. Adeng do halak untuk merasakan makanan yang enak itu ketika ada bumbu-bumbunya. Adong mai roiko ada pita musen mai. Masako kaldu jamur doh tuba besabel na pibame aledang porsia ibana adong rasa alami sian sabelne naso dipengaruhi penyedap rasa songni dong di jolma adong do hal na alami di diri ni jolma na boy dimunculkan ibana sopola pengakuan sian akadongan apa yang berharga di hadapan Allah sesungguhnya jangan tidak dihargai. Napa dua kan? Perasaan jiwa, manidok si Anthony de Mello. Perasaan jiwa manang pakilalanong muncul
dang sia duru be. Alai sia dirita. Hola tabereng mataniari marsinodang. Amang Tuhan boleh hati ma Tuhan. Bodoh pehida mataniari. Muncul merasa kagum. Hola dibereng udan roh dang pitor lautu rohana. Amang takinai banjir. Dang ibi rohana. Alai dibereng ma ba boleh hati ma Tuhan. Panarihono ni Tuhan. Manang amang inang molo dibereng donga saripena muncul merasa sukacita bah mar donga saripe doa HP. Na arga na nilihon di debata ikon arga honot tado amang dot inang dang dipengaruhi oleh penyedap rasa naking. Jadi harga ni dona dang diukur sia duruta hidup bena amang dot inang ate edeni isa don wayon edeni akka ina lo modrohana rap sadimu tuau tu dia holau tu sido au launina mola dong hepeng dikatoki rapita itu imu tuau ale molo sorok hepeng dikatoki badang rapita ujung naga bolo-bolo nih indah makan ale berarti las nirohai dipengaruhi seduru adong do tahe ina songoni idok tua mate rapi tanina moladok kepeng nyamate ale molo sadong madawi na Holanda muru do idape dangi lopabe adong do songoni adong ngarga dilehot di bata tu hita asin di rohanai itu ikom mempengaruhi parnguluata sipata parnguluanon amang dot inang hita do mengendaliho dang luar mengendali hok kita jala molai kota adu pibe akahangaluton do las niroha songo kui metabereng roti naso gagal ima kue naso gagal ikut terdiri dari berbagai ragam iko nadong do topongna iko nadong do pirana manang tolorna iko nadong do pengembangna iko nadong do gulana deido ay malahola topong talang dang kui guarni di dalam lingkup asini rohani debatai mahita di bagasan tikyon mangadu piragam ni parngeluanon alai taingot mah arganai hai pehita di debata alani mudar na nabadie dang alana asin alai alani mudar di Tuhan Yesus Kristus na makokop pita asa malua hita idu macita budu di kan nomor rahasia berusia sikop doa sini roham tuau nada ngolon nalilua unahinan nuaeng cu pangdo ima alani amang dut inang harga harga ni dirita dang masalah ruhut perduru alai alau naung di batado hita macai harga alani dang bui beta ukur dirita dohot kalkulator ala gudang nuang jolma mabain harga dirina songo barang gabe harga diri kalkulator kita tidak diukur amang dan inang dengan uang yang dihasilkan molo ido maben harga hita taing ma dang mesi kepek kita molo alani natapake do manang alani penghargaan do gudang tajalo penghargaan gabe harga hita dipengok mamang do inang bahwa kita bukanlah pameran molo tau kurdo dirita alani sadia baju dohot sadia tapake tas premium pe guarna manang parfum na tapake amang dot inang taingok ma dang par tiga parfum pita dang par tiga baju hita alai ta argai ma dirita dohot dongata ala parna punata debata napa dua hon marhite hatan di debata di bagasan tikion di payung mahita
Sudidu hita hasahatan asini roha ni debata. Sudidu hita hasahatan asi ni roha ni debata. Dang pangului bangsa Israel hati hai hape didok diasido. Dang pangului bangsa Israel ali dang dipapida debata asin rohana. Hidup ben naking amang dot inang dipatujulo di turuk pasahat kami bahwa dang salah memilih debata pasahat ton asin rohana tu hita salhutna. Tuhan tidak pernah salah memilih untuk memberikan anugerahnya kepada kita semua. Karena kita adalah orang-orang yang berharga. Sekalipun kadang kita tidak menghargai orang, sekalipun kita terkadang tidak menghargai istri kita, sekalipun kita tidak menghargai menantu kita, anak kita, ala yang udah debata argadui. Ima, asa di bagasan hata ni debata, di bagasan tikyon, di arahom mahita, ahma nabui pasahatotta tu debata, molo rapsudidu hita dihaholongi debata, alani respota tahaholongi ma dongat ta sabagas, tahaholongi ma nang yana kota. Saidaw masih kita kasih jarak jauh. Inatta amatai di rabdo ibana dang dihaholongi. Alai amatta inatta ni halak dihaholongi. Boy rak mekel amatai do donganna. Boy rak mekel amatai do donganna sa stambuk ngolosai inatai do akadonganna rak marpoto. Ali molo paju pado inatai dang diatoi hacit diarah kita di bagasan tikyon tapadau kasih jarak jauh unang donga sapang donga rak minum rak marmitu dihaholongi alai inatta dang diargai unang dongan rak maridde dihaholongi alai na tua-tuana dang dihaolongi. Jadi nama natarikan amang doi inang Presiden Jokowi di pertemuan akbar ni Muhammadiyah di Medan di do ibana songonon. Dang adong gunana nilai 10 di sekolah molosodong moral manang budi pekerti nina. Dang nama ngotopi hamalon hapistaran alai nama ngarahod do molonga molonga adong moral budi pekerti anggo hamaloni nabui luluad dui nabui jalahad dui marhiteles marhite pendidikan do marhite hal na asing nina. Jadi nunga perjolo barita nauli pasaton itu hita perjolo nung ngadilihat debata tu hita karakter Kristus, nung ngadilihat debata tu hita parna penoni Kristus, gabe adong ma budi pekerti, gabe adong ma mangatusi dirita, mangatusi dongata, gabe tahaholongi ma sudi dongata, tahaholongi ma najonok, tahaholongi ma nang nadau. Alani amang dot inang mariti hata ni debata di bagasan tikyon di paingok mata di rom walu ayat 30. Ayo mosdo di tio prohakku dang tarbahe sirak kita sian holong ni rohani debata na di bagasan Kristus Yesus Tuhatai manang bahenon ni hamatean manang hanguluan nang bahenon ni akka suru-suruan nang akka rajaon nang nama sanuain nang nama sasogot nang akka hagogope manang bahenon ni na digijang nang naditoru ro dinasa na tinopa tapak kema na nilion di debata gabi habaran ni manang gabi ula-ula di debata hita maka holongi mamake talenta na meti lau pasangap per debata taingot ma macayar gasi tutudo hita dia dupan di debata hidup benna di lehon halua tu hita amin martangyang meta alia manami na di bano gicang mau leate dohot puji-pujian di pasahat rohana amit uho dia holongan ni roham do didenggan di basam na somarna sudah di ngulunami di palosodo hami manangyo barita nauli
Arga dohami Tuhan dia dopamu. Hidup benar roh Yesus Kristus manubus sami. Doh mudar nada badia. Alena jari mahami margungargahod diri namion. Mangargahon nang aka keluarga nami. Ama, ina, danak, na tua-tua si matua. Saya totong pahebang las ni roha diganup keluarga. Di tonga-tongannya kahamolon. Di tonga-tongannya kailu-ilu. Di tonga-tongan hidup ni roha. Manang nagalepe Tuhan, manang namarsak pe Tuhan. Asi maroham di ruas ini. Pasu-pasu marumah tangga. Pasu-pasu nang aka perkaricuan. Dana ibu-ibu rumah godang di bagasan asidot olong ni roham. Pasu-pasu akan naniulani tangan. Akan namarlas ni roha alan ulang tahun. Say lampatau mandok molate tua dupamu. Nang akan namarsahe. Salion hambalumon. Molutung pe Tuhan. Liling na sila mga dopi parbar sa itonon. Matyagali pamatang na sida. Daw ni mana sida Tuhan. Papirto dina. Marbaget ni roha markirimot di ho Tuhan. Unang gabi talo na sida. Diha porsyaon. Ala ni maul ni panahit na diadupi na sida. Asi maroham amang nabasa. Wakama sudi akapihadi na masa. Di bagasan tikion. Di bagas sa minggo di huriam. Setulus memerdalan na nilun ni akaparalado. Diaka kegiatan-kegiatan na dipatupan ni huriam marhite panitia gotilon dot hut 40 tahun huriam di bagasa minggon paso-paso masude panitia lahu mangulahon akaulau ni dohot rapat resort na yang berlangsung di tanggal 20 nomon saya tulus maya Tuhan ngoleh hati mad Tuhan di sude dengan di basam nasomar na sude di ngulunami hupang opok kami ngulunami tuho saya ho madihami jalahami madiho rap mahita Tuhan sadarion rodi saliling-liling na sesama Tuhan dosa nami asa tung tamaham gabi anakon mangasahon Kristus Yesus Tuhan martanya kami tuho amin talas sumahatani di bata marhitine marid di hitahuhut pasahat pilihan Di paiyas
nyako ma peliata ale debata amanami na di banua gicang hodo haroroan ni salhut selehol leon na dinggandot na saulibasa na mauliutus upasat hami masian na nilihom mitu hami pelian nami tuho sajalo may gabi uap na husus di julum pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pilianon pati burhon haracon muri tonga-tonga ni huriam dot di portibion buhay maruhanami marhiti-hiti todim asalam utadda hami gudang ni silihol mitu hami asalam girgir hami madok moliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami na di banua gijang, saya pinar badia maguarmu, saya roma harajonmu, saya saut malomoni roham di banua tongon son na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, saya sama dosa nami son panesa nami, di dosa ni dongan nomor dosa tuhami, unak kami togio tepauncunan, palua mahami sian pangago. I hope di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutor di munabi amin. Selamat hari Minggu Marhita. Jadi pinaguri matu hita, hujul mojita ingat tabe, soalnya tiknak kiningan, sian panitia gotilon, pasahaton si palas roha, tu koster tado security. Asat soma panitia gotilon nama wakili dohot kedua koster sa security panitia gotilon asaro mamu na tujolon